Masjid Al-Muhajirin Jalan HKSN Banjarmasin Utara menggelar buka puasa bersama di hari pertama 1 Ramadan 1440 Hijriah dengan menyediakan sebanyak 200 porsi menu buka puasa. Kada hanya menyediakan menu buka puasa bersama, namun jua melaksanakan sunatan massal, donor darah, wan membagikan sembako kepada bubuhan warga penarik gerobak wan lansia. Bulan suci Ramadan disambut sukacita oleh kaum muslimin dengan menggelar buka puasa bersama di masjid maupun musola. Di Masjid Al-Muhajirin Jalan HKSN Banjarmasin Utara, buka puasa hari pertama 1 Ramadan 1440 Hijriah menyediakan sebanyak 200 porsi menu buka puasa. Sedangkan menu nang dihidangkan nang kaya buah-buahan, teh hangat, wan bubur ayam. Pengurus Masjid Al-Muhajirin Banjarmasin, Sutarno, wayah takoni Prima TV kamarian Senin, 6 Mei 2019, merasa bersyukur lantaran tahun ini masjid nang berada di tengah-tengah padat penduduk ini kembali dapat menyediakan buka puasa bersama dengan warga di sekitar masjid. Bahkan buka puasa bersama ini akan dilaksanakan sabulan penuh, dikarenakan sudah menjadi kegiatan rutin saban tahunnya. Menurut Sutarno, di hari pertama ini panitia masjid menyediakan sebanyak 200 porsi, namun memasuki minggu ke-10 kemungkinan akan bertambah menjadi 350 porsi, lantaran biasanya warga nang turut berbuka puasa terus bertambah. Sutarno menyatakan, selawas bulan Ramadan ini Masjid Al-Muhajirin kada hanya menyediakan menu buka puasa bersama, namun jua melaksanakan sunatan massal, donor darah, wan membagikan sembako kepada bubuhan warga penarik gerobak wan lansia. Alhamdulillah, kita setiap tahun mengadakan kegiatan buka puasa bersama di Masjid Al-Muhajirin. Kita menyediakan untuk kaum duafa, warga sekitar Masjid Muhajirin, dan untuk jamaah Masjid Al-Muhajirin atau orang-orang yang lalu lalang dan singgah, kebetulan waktunya nggak sempat untuk berbuka di rumah, bisa singgah berbuka di Masjid Al-Muhajirin. Nah, kalau untuk yang dihidangkan sampai berapa porsi, Pak, biasanya? Kalau untuk hari pertama kita sediakan 200 porsi dulu sambil melihat perkembangan. Nanti kalau misalnya jamnya makin banyak atau bukan makin banyak, kita bisa tambahin lebih banyak lagi. Karena mengantisipasi kalau kita sediakan banyak, nanti buka pertama kan banyak kan orang pada buka di rumah, daripada mubazir istilahnya gitu. Sutarno pun mengajak warga nang ingin berbagi rejeki untuk kegiatan berbuka puasa bisa menemui panitia Masjid Al-Muhajirin di Jalan HKSN Banjarmasin Utara.